Loron di'ak ba haree-na'in sira iha Timor-Leste no mós iha diáspora ne'ebé akompaña hela programa live streaming Ajénsia Tatoli IP. Hamutuk ho ha'u Câncio Ximenes iha programa entrevista eskluziva. Iha edisaun ohin, ba loron ida ohin nian, ita sei ko'alia kona-ba investimentu governu dasia ba dezenvolvimentu rekursu umanu iha Timor-Leste. Atu hatene kle'an liután asuntu ida-ne'e, daudaun ne'e hamutuk ona ho ha'u iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP Farol Dili, Diretór Ezekutivu Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu, Señór Júlio Aparício. Benvindu no loron di'ak ba Señór Diretór. Loron di'ak, obrigadu ba oportunidade. Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu harii iha tinan 2011, la'o to'o agora. Ninia objetivu prinsipál ida maka atu dezenvolve planu rekursu umanu nasionál iha área oioin. Señór Diretór Ezekutivu, bele esplika uitoan kona-ba polítika governu dasia nian kona-ba investimentu rekursu umanu iha Timor-Leste, liuhusi Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu? Di'ak, governu dasia ninian programa iha kona-ba dezenvolvimentu rekursu umanu ne'e iha área oioin, maibé governu dasia deside liuhusi Konsellu Administrasaun ne'ebé hateten katak ami fó prioridade ba, agora daudaun ba governu dasia ba ha'u-nia mandatu, ami fó prioridade ba iha área saúde, área enjeñaria, área tékniku, politékniku, no mós ba direitu. La signifika ami atu taka dalan ba siénsia sosiais, umanidade seluk, maibé ami mós tau matan hotu, maibé ami fó prioridade ba ida-ne'e. Tanba sá maka ami tenke fó prioridade ba iha área saúde, atu haklean liután ita-nia médiku jerál sira, para atu haruka sira ba kontinua sira-nia estudu espesialista, hodi nune'e, por ezemplu, kona-ba moras kankru, kona-ba moras oioin ne'ebé durante ne'e presiza opera, halo operasaun. Maibé tanba ita-nia koñesimentu médiku sira-nia koñesimentu la iha, entaun ita haruka ita-nia pasiente sira-ne'e ba rai-liur. Entaun Estadu gasta osan barak. Tanba ne'e maka iha tinan ida-ne'e ami haruka ona médiku na'in-lima, maibé horisehik ba ona iha Fiji. Fiji. Sira estuda Fiji. Estuda Fiji atu hanesan espesialista. Maibé horisehik, dadeer tuku 8 a balu, ha'u mós hasoru malu ho Exelénsia Ministra Saúde, ami atu prepara tan médiku jerál ne'ebé durante ne'e funsionáriu públiku ne'ebé servisu iha Hospital Nasionál Guido Valadares ka iha Sentru Saúde. Sentru Saúde sira seluk, ami hakarak haruka tan mais ou menus 20 ba leten iha tinan ida-ne'e, hodi nune'e ba haklean tan hasai sira-nia espesialista iha área ne'ebé durante ne'e sira servisu ba, hodi nune'e ita atu hamenus drop out be pasiente sira ba rai-liur ne'e, ita atu hamenus ida-ne'e. Ho ida-ne'e ita bele poupansa orsamentu tanba durante ne'e gasta osan barak liu ba iha transfere moras ba. Transfere moras ba iha rai-liur. Tanba ne'e mak prioridade ami atu, governu dasia nia planu liuhusi Konsellu Administrasaun deside ona katak prioridade tenke ba área saúde. Segundu ba tékniku, tanba durante ne'e FDCH gasta ona osan barak atu ba bolseiru sira ba tantu liuliu ba rai-liur. Maibé rezultadu ne'ebé ita haree ne'e ladún, iha duni sira hotu kontribui ona ba prosesu dezenvolvimentu duni, maibé ida atu hanesan mosu katak ida-ne'e maka rezultadu FDCH nian. Ya, tanba ne'e maka ami mós iha fulan, semana rua tolu liubá, ha'u bá iha ATMI, Akademi Teknik Mesin Industri iha Solo, ne'ebé lidera fundadór ne'e mai husi padre Jezuita sira, ha'u rasik haree ne'e merese duni para ita prepara ita-nia joven sira. Tinan 5, 6 mai ne'e sira halo netik buat ruma ba rai ida-ne'e. Tanba ne'e mak ami agora daudaun ami halo hela negosiasaun para servisu hamutuk pelumenus tinan, iha 2025 ne'e ami haruka netik timoroan na'in 10 ba leten ba iha akademi ne'e. Ha'u fiar katak tinan 5, 6 mai sira-ne'e bele halo buat ruma ba rai ida-ne'e. Tanba ne'e mak ami haree ba, maibé la'ós ida-ne'e. Katak la'ós ba tékniku de'it, mas, por ezemplu, área, Forma, liuliu liga ba programa formasaun téknika nian. Ne'e bolsa estudu. Ba bolsa estudu, ita haruka ita-nia estudante sira ne'ebé ami-nia programa katak 2025 ne'e, agora daudaun ami prepara hela para atu rekruta ita-nia estudante sira ne'ebé terbaik husi eskola ida-idak. SMA, tantu ensinu sekundáriu jerál, no mós TECVOC, hodi nune'e sira-ne'e tanba sá mak halo ida-ne'e, para ema hotu, munisípiu hotu-hotu, eskola hotu-hotu sente katak FDCH ne'e iha. Se lae ema uitoan maka aproveita, ema seluk la hatene informasaun. Konsentra iha Dili, sin, konsentra iha Dili, entaun Dili de'it maka aproveita durante ha'u haree. Tanba ne'e maka ha'u-nia programa katak ami tenke loke no ema hotu tenke sente. Ema hotu matenek, sé de'it maka matenek, nia tenke aproveita hetan oportunidade. Maibé bazeia ba rekursu, planu orsamentu, entaun ami hili maka ema ida-idak husi kada eskola ida. Tanba ne'e hetan valór di'ak, sin, ida ne'ebé hetan valór di'ak. Tanba ne'e orsida ha'u sei iha mensajen ba diretór eskola sira, ba ema hotu para ita hotu tenke kuidadu, no tenke halo maneira ida ne'ebé justu. Labele ba ita mak husu de'it, husu de'it, entaun sai. Tanba ne'e mak husi ida-ne'e, ami sei iha maneira ida katak iha Timor laran tomak, iha semana rua tolu kotuk, ha'u hetan dadus husi, ha'u haruka ha'u-nia pontu fokál sira ba iha Ministériu Ensinu Sekundáriu, Ministériu Edukasaun Ensinu Sekundáriu, iha Vila Verde. Ami hetan ona dadus katak eskola nivel sekundáriu ne'e iha 169. Entaun, ami halo planu agora ne'e, ami hakarak rekruta husi sira-ne'e, 169 ne'e, 200 pessoas husi ida-ne'e. Husi ida-ne'e. Depois, wainhira ami rekruta tiha, ami sei fó tes IQ. Tes IQ, hodi nune'e ita hatene duni katak ema ne'e ninia intelijénsia ne'e iha kapasidade para nia bele foti área ida-ne'e ka lae. Tanba ne'e mak ami sei fó tes IQ, depois maka orsida, além de sira hato'o sira-nia hakarak ka sira-nia talentu mai, maibé ami mós sei fó sujestaun, lae. Ita-boot bazeia ba tes ne'ebé iha, ita-boot ne'e merese atu hetan área ida-ne'e, ita-boot merese atu halo ida-ne'e. Depois ami koordena hamutuk, depois maka ami sei hili sira-ne'e ba iha área saúde ka, ba iha área tékniku ka, ba iha área direitu ka, ka ba iha área seluk ne'ebé sira-nia talentu, tuir sira-nia hakarak no tuir sira-nia talentu. Tanba ne'e mak agora daudaun ami prepara hela, iha prosesu nia laran, ami mós sei iha juñu, jullu nia laran, ami sei ba iha munisípiu no postu, eskola-eskola atu sosializa, sensibiliza be. Sensibiliza be programa ida-ne'e, hodi nune'e hamosu, ita komesa tais ona ita-nia timoroan tomak ne'ebé iha kapasidade, la'ós hotu kedas, maibé ita pelumenus hili ema ida husi eskola ida. Hodi nune'e ne'e FDCH ne'e ba ema hotu, labele konsentra de'it iha Dili, entaun grupu ki'ikoan ida maka aproveita. Tanba ne'e maka ha'u-nia knaar maka agora daudaun hatutan governu da-sia ninia programa, entaun ami halo ida-ne'e, no mós ami sei fó oportunidade ba universidade sira atu ajuda sira hodi nune'e kontinua sira-nia dosente sira ne'ebé sei lisensiatura ka sei mestradu, ami ajuda sira hodi nune'e sira haklean sira-nia koñesimentu ne'e para bele hadi'a instituisaun ka hadi'a universidade ba kualidade ne'ebé di'ak liu. Ida-ne'e. Tanba ne'e maka governu da-sia, tanba sá maka ami mós tau prioridade ba iha área direitu. Tanba ema barak ko'alia kona-ba direitu, mas la komprende saida maka direitu. Direitu ne'e labele mosu mesak. Direitu tenke mai husi devér lai. Tanba ne'e maka governu da-sia hakarak tau direitu, maibé ne'e hotu-hotu tenke ba iha Brazil ou Portugal. Hodi nune'e sira ne'ebé hatene direitu ne'e, bele hatene termu iha lian portugeza, tanba ita-nia língua ofisiál ne'e língua portugeza. Entaun sira bele hatene termu hirak ne'e, no mós bele utiliza didi'ak. Se lae ita bele termu ne'e, ema bele interpreta tuir ninia interese, tuir ninia gostu. Entaun, sé maka forte, nia mak manán. Sé maka sente maka'as, nia mak manán. Ida ki'ik sempre lakon hela de'it, tanba ema barak interpreta direitu, lei, tuir ninia interese, ida-idak nia hakarak. Ida-idak nia hakarak. Ida-ne'e, tanba ne'e maka governu dasia nia programa, liuhusi Konsellu Administrasaun, liuhusi FDCH, katak ami hakarak, kada tinan ami sei fó prioridade ba ita-nia matenek na'in iha área direitu, hodi nune'e sira bá, mas ne'e tenke bá iha Portugal no Brazil, atu haklean. Nune'e mós ba dosente sira, tenke bá iha Brazil no Portugal. Se ita hakarak ita-nia língua ofisiál ne'e di'ak, entaun tenke bá iha Brazil no Portugal. Tanba ne'e, agora daudaun nu'udar diretór ezekutivu, ha'u implementa programa sira-ne'e. Maibé, alende ne'e, ha'u mós atu dehan, ha'u hanesan diretór ezekutivu ne'e, hanesan ezekuta de'it. Mas na'in ba FDCH ne'e Konsellu Administrasaun. Tantu ema ida atu hetan bolsu, ne'e Konsellu Administrasaun tenke deside. Kona-ba buat hotu-hotu, Konsellu Administrasaun tenke deside. Ami prepara planu, programa, dadus, lalu ami aprezenta, depois ami aprezenta ba Konsellu Administrasaun, sira maka deside. Konsellu Administrasaun ne'e prezidente maka agora daudaun ba períodu ida-ne'e, Konsellu Administrasaun nia prezidente maka Exelénsia Ministru MPI, Enjeñeiru Gastão Francisco de Sousa, ne'e nu'udar prezidente Konsellu Administrasaun, ninia membru sira, membru permanente sira maka Exelénsia Ministra Finansa, nia Exelénsia Ministru Justisa, Exelénsia Ministru Petróleu e Rekursus Minerais, Exelénsia Ministru Ensinu Superiór, no Sekretáriu Estadu SEFOPE. Ne'ebé, ami iha FDCH, iha sekretariadu FDCH, diretór ezekutivu, ninia diretór sira, ka ninia tékniku espesializadu sira, prepara dadus hotu-hotu, depois ami aprezenta ba sira. Sira mak orsida hatene, oh, ida-ne'e la merese hasai. Sira mak foti desizaun. Foti desizaun. Ami implementa de'it, hanesan diretór ezekutivu, ami ezekuta de'it. Tanba ne'e maka buat hotu-hotu ne'e Konsellu Administrasaun tenke deside. Ne'e ba tuir ha'u-nia esperiénsia durante fulan 5 liu ne'e, tanba ha'u tama iha FDCH nu'udar diretór ezekutivu, ha'u hetan nomeasaun iha dia 10 de novembro 2023, maibé ha'u tama ne'e iha 16 de novembro. Entaun, maibé ha'u haree katak prezidente no membru Konsellu Administrasaun iha hanoin ne'ebé di'ak, no buat hotu-hotu ne'ebé ami planu, ami la'o, sira sempre, kuandu programa ne'e di'ak, benefísiu ba povu hotu, ba ema hotu, sira sempre aseita. Ida-ne'e maka sai, hanesan sai oportunidade di'ak ba ha'u para bele halo programa ne'ebé di'ak, hodi nune'e ita prepara ita-nia rekursu ne'e, pelumenus durante barak ona, ha'u fiar katak, tuir dadus ne'ebé iha, maioria ne'e funsionáriu públiku maka aproveita, tantu hanesan dosente UNTL, iha balu profesór sira mós aproveita ona desde 2011, kuandu FDCH harii, maibé ita mós prodús ona ita-nia matenek na'in sira ne'ebé agora daudaun ne'e kontribui ba tantu balu servisu iha governu. Mais ou menus iha 10 mil e tal, ne'ebé prodús husi FDCH desde 2011 to'o mai 2023, to'o agora, ne'e sira kontribui barak liu ne'e, sira servisu ona ba governu, ba Estadu. Ba Estadu, no mós ba kompañia sira, instituisaun privadu sira, sira iha barak liu mós dosente iha instituisaun sira hanesan UNDIL, UNPAZ, DIT, ita FDCH ajuda ona ita-nia matenek na'in barak. Di'ak, interesante tebes tanba FDCH ninia programa prioridade investe iha investimentu rekursu umanu, hanesan ohin diretór mensiona katak prioridade liu mak área saúde. Ohin diretór mensiona katak tempu besik ka dala ruma haruka ona profisionál saúde balun atu bá estuda iha Fiji. Señór diretór bele esplika uitoan, hirak ne'ebé haruka bá ne'e, atu foti espesialista kona-ba saida ninian? Hanesan horisehik ha'u bá be ko'alia ho Exelénsia Ministra, sira atu ko'alia kona-ba, por ezemplu, hanesan operasaun ba pulmaun sira, oinsá atu hatene pulmaun, depois oinsá atu kria be ema moras be atu fera, kakutak karik atu halo nusá, ne'e oinsá sira bá estuda ida-ne'e, hodi nune'e sira fila mai, ka horisehik, iha termu saúde ninian ne'ebé ministra temi, se ha'u la sema. Entaun, termu sira-ne'e dala ruma ha'u haluha. Maibé kuandu atu ko'alia ona kona-ba saúde, ami sempre servisu hamutuk ho Ministériu Saúde. Agora daudaun ami halo hela rekrutamentu ba na'in 16 anestesia, ne'ebé ami atu haruka ba iha Jogja, iha UGM ba Jogja. Agora daudaun ami servisu hamutuk ho Ministériu Saúde, ne'ebé ami la'o hela. Maibé em termos de termos sira-ne'e, maibé horisehik kuandu ministra esplika ba ha'u katak ninia programa katak 28 pessoas, ne'ebé tenke tinan ida-ne'e tenke haruka ba. Tanba ninia estimasaun katak kada munisípiu pelumenus ema na'in rua-rua. Dan ida-ne'e sai hanesan be bele responde ha'u-nia ezijénsia, tanba baibain ha'u dehan tenke balansu. Labele tanba diretór ezekutivu mai husi Viqueque, entaun mesak Viqueque oan de'it maka bá, ne'e mós labele. Ha'u hakarak. Ne'e diskriminasaun. Sin, ne'e diskriminasaun. Tanba ne'e maka ha'u-nia ezijénsia, afinál, horisehik Exelénsia Ministra dehan, ha'u hakarak pelumenus munisípiu, Hospital Nasionál iha tantu referál ka iha munisípiu ne'e pelumenus na'in ida-ida, rua-rua, sira bá para hodi nune'e, mai fali ne'e sira atende ona iha sira-nia munisípiu ka sira-nia rejiaun, labele hotu-hotu mai hotu iha ida-ne'e. Ne'ebé ida-ne'e kompeténsia ami fó ba Ministériu Saúde para sira hahú, mas horisehik ha'u rona ne'e maka sira ko'alia kona-ba oinsá atu bá karik ema moras kanker kakutak karik oinsá atu fera, depois kankru karik ne'e halo nusá, kankru payudara ka saida ne'e, oinsá atu opera ida-ne'e, oinsá, tuir esplikasaun ministra katak sira sei haree moras ne'ebé durante barak liu iha Timor ne'e, sira sei foka liu ba ida-ne'e. Haruka kona-ba kardiovaskulár. Sin, sira haruka ita-nia médiku sira-ne'e para bá foti espesialista ida-ne'e. Hodi nune'e sira bele mai fali ne'e, ita la presiza haruka ona ita-nia moras sira-ne'e ba iha rai-liur. Ne'ebé horisehik dadeer ami enkontru Exelénsia Ministra, ami ko'alia kona-ba ida-ne'e, maibé ha'u fiar katak ami sei koordena tanba nu'udar ema ne'ebé jere fundu tenke haree tuir, kontrolu di'ak, tenke kontrolu di'ak hodi nune'e tantu ministériu sede tenke jere ho di'ak. Tanba ne'e nu'udar diretór ezekutivu, ami sei hala'o be monitorizasaun no avaliasaun ida ne'ebé di'ak. Maske, maibé ha'u fiar ha'u-nia membru governu sira, ami durante mandatu ha'u-nia fulan hira ne'ebé ha'u la'o ona ne'e, ami sempre koopera hamutuk ho di'ak, ami koopera malu ho di'ak, maske nu'udar tékniku tenke submete, maibé não me diga sira-nia hanoin la di'ak mós ha'u tuir de'it ne'e. Maibé ba ha'u, sira-nia programa sempre di'ak. Tanba ne'e maka nu'udar implementadór tenke hatene oinsá atu implementa sira-nia polítika, sira-nia programa ne'e. Tanba ne'e maka ami hala'o ona, no mós hanesan programa ohin atu ba ATMI ne'e, Exelénsia Ministru mós aprezenta ona, wainhira ha'u fila husi Solo, ha'u aprezenta ona ba Exelénsia Ministru, nia mós nia aproxima, apresia katak ida-ne'e di'ak. Dan ha'u ko'alia ho ninia, iha ne'ebá sira bolu de'it diretór, mas tuir ne'e reitór, hanesan. Reitór ne'e, nia reitór dehan, kuandu imi, se imi bá ona be tahun keempat, ba tinan dahaat nian, ne'e la'ós ona be hanesan ema baibain, ne'e hanesan profesór ona. Ada ha'u haree sira-nia tantu be farol ne'e tomak ne'e, ne'e sira-nia saida de'it, sira-nia fatin be prátika. Prátika. Mákina hotu de'it. Ne'ebé estudante ne'e maka sei kria mákina rasik, prodús rasik, halo to'o hotu, depois nia uza fali atu prodús sasán. Di'ak, señór diretór. Hanesan ita mensiona katak FDCA hanesan implementadór ida. Liuliu liga ba programa importante, ohin diretór mensiona kona-ba saúde, téknika no direitu. Ne'e bazeia ba programa ne'ebé FDCA atu hala'o, liuliu iha ne'e ko'alia kona-ba programa ida, ko'alia kona-ba bolsa estudu, formasaun. Formasaun profisionál, formasaun téknika, bolsa estudu, depois boa governasaun no jestaun institusionál. Buat ne'ebé ita inklui ne'e, ho la parte husi programa hirak ne'e. Señór Diretór bele esplika uitoan kona-ba saida no oinsá kona-ba formasaun profisionál, formasaun téknika, bolsa estudu no boa governasaun ka, kada ida. Bele esplika uitoan? Hanesan ohin be ita-boot temi kona-ba formasaun, ami IFDC programa haat. Hanesan primeiru programa profisionál, formasaun profisionál, formasaun espesífika tékniku, depois bolsa estudu, depois dezenvolvimentu institusionál. Dezenvolvimentu institusionál ne'e ba sekretariadu tékniku, oinsá para bele hadi'a, no iha rekursu ne'ebé natoon para bele kontrola sasán sira-ne'e. Liga ba, em vez de rekursu umanu, ita ko'alia kona-ba formasaun profisionál, téknika no bolsa estudu. Durante ne'e, desde 2011 to'o mai agora, pelumenus iha benefisiáriu ne'e, ba programa tolu, bolsa estudu, formasaun profisionál, formasaun tékniku, ne'e iha 108 mil e tal benefisiáriu. Husi 2011 to'o agora? To'o agora, ne'e, sin, barak ona. Só ke buat ne'ebé ha'u tenke fó saida uitoan, ne'e mak ida-ne'e, ba dirijente no saida jestór sira tenke tau atensaun didi'ak ba iha programa formasaun profisionál. Formasaun profisionál ne'e baibain liga ba liña ministeriál sira. Ne'e programa ne'ebé sira halo, depois hatama mai FDCH, liuhusi INAP, depois FDCH prepara fundu, entaun distribui ba sira para sira bele halo sira-nia formasaun profisionál. Ne'e liga ba liña ministeriál sira mak haree. Oh, ida-ne'e ami presiza formasaun jenériku, por ezemplu, lideransa, kontabilidade, ka ida-ne'e, ne'e liña ministeriál sira. Tanba ne'e maka nu'udar diretór ezekutivu foun, husu de'it ba dirijente sira para tenke haree, haruka, por ezemplu, ita bá iha rai-liur, aprende saida, mai fali ne'e implementa ka lae. Keta halo ba ita bá de'it gasta osan, mas fila mai ema ne'e nafatin de'it. Ida-ne'e. Tanba ne'e mak, ida-ne'e mak presiza ita tau matan no haree didi'ak. Depois formasaun téknika ne'e halai liu ona ba iha espesialidade, por ezemplu, PNTL, F-FDTL, ne'ebé liga liu ba área sira ne'ebé espesiál, ne'ebé la'ós ema hotu atu hatene. Ida-ne'e. Tanba ne'e maka, kuandu ita ko'alia kona-ba profesi, ne'e depende ba ema ida-nia profesi. Por ezemplu, ha'u profesi lideransa ka, polítika ka, téknika ka, saida. Tanba ne'e mak iha formasaun tékniku ne'e liga liu ba iha área espesialidade. Por ezemplu, no mós ba iha saúde, iha funsionáriu ka, iha enfermeiru ka, iha ne'ebé maka sira presiza halo formasaun atu aumenta ba fulan tolu, haat de'it, ne'e bele. Tanba ne'e maka iha ami-nia saida ne'e, kritério diploma ministeriál katak kuandu formasaun ne'e maka liu ona 6 meses ba leten, ne'e tama ona iha bolsa estudu. Bolsa estudu. Bolsa estudu. Entaun ne'e ami kategoria ba bolsa, bázika ne'e formasaun. Dan baibain ne'e PNTL, F-FDTL, prokuradór, Tribunál Rekursu, ne'e sira maka baibain implementa ida-ne'e. Tanba ne'e maka ami fahe katak ne'e formasaun profisionál no formasaun tékniku. Ne'ebé iha bolsa estudu. Ne'ebé programa hirak ne'e, maibé agora daudaun, ha'u hamutuk ho Diretór Jerál INAP no mós Prezidente Komisaun Funsaun Públiku, ami tuur hamutuk ona katak la'ós formasaun hotu-hotu tenke bá iha rai-liur. Tenke bele iha rai-liur. Di'ak liu ne'e, ita bolu ema ida mai. Oh, formadór mak mai. Formadór mai, ita gasta osan uitoan, mas osan sira-ne'e, nia mós bele soe hela iha, nia sosa Aqua ruma, sosa ai-fuan ruma, osan ne'e nia bele soe hela iha Timor. Mas kuandu formasaun hotu-hotu ita bá iha rai-liur, osan tomak ita lori sai husi Timor bá soe hotu ona. Ita lori fila maka obralan, roupa, sasán mak ita mai. Entaun ida-ne'e iha impaktu uitoan ba ita-nia kresimentu ekonómiku. Tanba ne'e nu'udar diretór ezekutivu ne'ebé agora daudaun kaer be Fundo de Desenvolvimento do Capital Humano ne'e husu ema hotu tenke komprende polítika ekonomia. Polítika ekonomia. Ita tenke hatene polítika ekonomia. Se ita la komprende ida-ne'e, Ita-nia hanoin de'it ita bá formasaun, ita bá lori de'it siénsia mai, mas dala ruma siénsia ne'e ita labele implementa iha Timor, maibé ita-nia osan ita soe hela tiha ne'ebá, tanba ne'e, iha polítika ida para bolu fali. Sin, bolu sira mai, ami ko'alia ona katak forma di'ak liu ita lakon osan ba ema ida, mas pelumenus osan ne'e nia la lori fila hotu. Balu sira aluga hela hotel ka penginapan ruma, soe buat ruma, transporte ruma, nia soe hela iha ne'e. Tanba ne'e maka ha'u sujere ona nu'udar diretór ezekutivu uza kompeténsia ida-ne'e, ha'u sujere ona ba diretór jerais sira, ba diretór rekursus umanus sira para formasaun ne'e tenke kuidadu didi'ak, maske iha lei funsaun públika katak ema ida tenke pelumenus 40 horas ba tinan ida, funsionáriu ida-ida. Entaun ida-ne'e defende ba diretór sira rekursus umanus sira maka oinsá organiza, maibé ami nafatin koloka orsamentu ba formasaun ne'e, ba iha kada liña ministeriál sira ami koloka liuhusi INAP. Tanba ba funsionáriu públiku ne'e hotu-hotu liuhusi INAP. INAP maka jere, ami só prepara osan halo pagamentu. Maibé nu'udar diretór ezekutivu, ha'u sempre iha obrigasaun ida, sujere ba sira. Se bele imi organiza bazeia ba ida-ne'e. Ne'e para polítika ekonomia ne'e ita mós la'o uitoan, ita mós benefísiu uitoan. Se lae, osan hotu-hotu, ita bá soe hotu iha rai-liur, ema nia kresimentu ekonómiku sa'e, ita-nia menus. Ne'e polítika di'ak ida para atu investe iha rekursu umanu. So, hanesan ohin diretór mensiona katak formasaun ida mak formasaun profisionál. Ohin temi katak husi 2011 to'o agora, iha númeru ne'ebé barak tebes, ha'u ladún lembra, mas diretór sira. Iha liuliu iha liga ba tékniku, formasaun profisionál ne'e. Pelumenus husi 2011 to'o agora, benefisiáriu ne'e hira ona? Ida ne'ebé mak ativu, ne'ebé mak dala ruma kansela, ne'ebé dala ruma balun fila ba Maromak nia uma. Diretór bele fó dadus uitoan kona-ba ida-ne'e? Kona-ba formasaun téknika ne'e husi 2011 to'o 2023, ne'e iha ona 39.552, ne'e formasaun téknika. Agora, formasaun profisionál ne'e iha 40.186. Depois, tipu formasaun seluk ne'e, katak formasaun ne'ebé orsida liña ministeriál sira, sira mak sujere mai. Entaun, depois ami koloka osan ba, ne'e iha 18.232. No mós bolsa estudu ne'e 10.975, bolsa estudu benefisiáriu. Artinya sira-ne'e, ami gasta tiha ona osan ba sira-ne'e. Ne'ebé totál hamutuk ne'e 108.945. Ida-ne'e. Ne'ebé kuaze ami gasta ona 300, 400 milhões ida ba. Signifika katak ema benefisiáriu hirak ne'e, sira akaba hotu ona sira-nia estudu? Sin, sira-ne'e, kuandu ko'alia kona-ba formasaun ne'e katak saida. Sira-ne'e formandu tiha ona, balu servisu tiha ona, maibé tanba haree ba sira-nia nesesidade ka sira-nia espíritu, entaun ne'e orsida sira-nia dirijente sira maka sujere, sira-ne'e maka halo planu, halo programa, depois sira bá tuir treinamentu iha rai-liur. Tantu iha Indonézia, ka iha Portugal, ka iha Malázia, iha Tailándia, sempre durante ne'e la'o. Maibé, tanba ne'e maka ba tinan ida-ne'e no tinan oin, ha'u sujere, ami tuur hamutuk ona ho Prezidente Komisaun Funsaun Públika no INAP, ha'u dehan ba sira, Komisaun Funsaun Públika, INAP no FDCH, ne'e mak kaer be kualidade Estadu ne'e, kualidade Estadu ne'e. Tanba membru governu bele troka. Mas komesa husi DG no to'o mai kraik ne'e, ne'e mate ho ida-ne'e, ne'e Estadu ne'e ema ne'ebé servisu sempre, servisu ba Estadu. Ba Estadu sira-ne'e funsionáriu permanente. Entaun, Komisaun Funsaun Públika, FDCH no INAP tenke servisu hamutuk ho di'ak, kontrolu di'ak hodi nune'e mákina Estadu ne'e tenke, ema ne'ebé kaer mákina tenke kualidade. Tenke kualidade. Labele ko'alia maka maka'as mak servisu ne'e la han malu ninia ko'alia ne'e. Tanba iha matenek na'in, nia dehan hanesan ne'e, David McClellan nia dehan hanesan ne'e. Kuandu jestór ida ne'ebé di'ak ka líder ida ne'ebé tenke iha buat tolu, iha kapasidade tolu. Primeiru, kapasidade konseptuál. Segundu, kapasidade umanu. Oinsá ninia kapasidade atu implementa, atu koordena, atu jere, ne'e ninia kapasidade. Kuandu konseptuál, ne'e ema hotu bele ko'alia, nia lee, nia rona, depois nia, ne'e konseitu de'it, ne'e ko'alia barak, mau komen. Tanba ne'e mak tenke iha ikus liu kapasidade tékniku. Tékniku. Nia tenke komprende. Por ezemplu, nia nu'udar DG ida, nia dehan, ita-boot hadi'a took be ida-ne'e. Pelumenus nia koñesimentu. Oh, hadi'a be pipa ne'e hanesan ne'e. Pelumenus nia fó hanoin katak ida-ne'e hanesan ne'e. Tékniku profisionál. Sin, tenke iha kapasidade tékniku. Labele, deskulpa, mas ha'u haree, ita Timor ne'e kapasidade konseptuál maka'as liu ne'ebé ko'alia ne'e, wow, buat hotu-hotu hatene, mas dala ruma atu kapasidade umanu dala ruma araska, dala ruma atu hanesan ita-boot dehan. Atu promove, padahal ita bá para atu promove, mas dala ruma nia lakohi. Tanba ne'e, soal kapasidade, problema kapasidade umanu. Ne'ebé tenke iha umanu ne'e, kuandu ita temi kona umanu ne'e, ita-nia relasaun ho sé de'it ne'e tenke di'ak. Tanba ema hotu ne'e umanu. Liga ba kapasidade, se diretór mensiona. FDCA ninia devér maka investe osan para haruka sira ba estudu. Oinsá, kona-ba FDCA nia akompañamentu. Akompañamentu bainhira sira bá, mai fali, hanesan oinsá. Sin, señór diretór esplika uitoan. Tanba ne'e maka ha'u-nia mandatu, ha'u la hatene ema seluk nia mandatu aban-bainrua, mas ha'u-nia mandatu ne'e tenke kontrolu di'ak. Ami iha lei, bazeia ba lei ne'e, ami tenke implementa lei ne'e loloos. Por ezemplu, ami fó kontratu tinan haat, tinan haat tenke hotu. Tenke hotu. Tanba, por ezemplu, hanesan ba eskola rai-liur, ami fó bolsa estudu, ne'e, nia hanesan funsionáriu públiku ida. Ha'u selu nia para nia bá estuda de'it, tanba sá mak la hotu tinan haat ne'e? Tanba ne'e mak ha'u sei implementa kontratu tinan haat la estende. Para nia tenke esforsu duni. Por ezemplu, nu'udar jornalista, nia servisu mai tenke hasai ida-ne'e, ida-ne'e, nia lolon tenke ida-ne'e, para hetan rezultadu. Tanba sá maka nia nu'udar bolseiru ida, nia bá eskola, nia servisu maka bá eskola, aprende, hakerek, halo peskiza. Tanba sá mak to'o tinan haat ne'e la hotu? Nia halo saida? Berarti nia durante nia la eskola ida, nia la esforsu ida. Ko'alia mak, oh, ami esforsu maka'as, mas esforsu maka'as, depois rezultadu la iha. Ne'e ita saida? Tanba ne'e mak ha'u-nia, desde iha dia 5 de dezembro karik ami husik, primeiru ne'ebé ha'u nu'udar diretór ezekutivu, lidera, haruka ba iha Brazil. Ha'u dehan imi-nia kontratu tinan 5, tinan 2, ba mestradu tinan 3, ba médiku ne'e tinan 6, ba lisensiatura tinan 4, ba estuda, ida-ne'e tenke hotu. La hotu, iha sansaun ne'ebá, hateten katak inkumprimentus, ita-boot iha obrigasaun atu fó fila osan, totalidade orsamentu ne'ebé ita-boot gasta ona. Ne'e sansaun ida todan? Ah, klaru, todan. Todan. Ne'e, maibé ida-ne'e lei ne'ebé ita halo, ne'e katak saida? Lei ne'e ita halo para atu suporta ita-nia estudante ne'e para esforsu. Esforsu. Esforsu maka'as atu responde ida-ne'e. Hotu tenke pontuál. Hotu tenke pontuál. Ida-ne'e mak foin, ida-ne'e hanesan orgullu ida ba ita-boot. Ne'e la'ós Estadu nia obrigasaun, mas ne'e ninia obrigasaun katak kuandu nia hotu pontuál, nia fila mai, apa, ha'u halo hotu ida-ne'e, ha'u-nia lisensiatura tinan haat de'it. Ne'e orgullu ba nia durante nia moris, ne'e buat orgullu ida ba nia. Namdigas nia mai, ai, pá, ha'u-nia maka'as, ha'u halo hotu ha'u-nia doutoramentu ne'e tinan 7 kedas. Wow. Iha esperiénsia kala, señór diretór, hanesan señór diretór mensiona katak kuandu hirak ne'ebé la akaba tuir pontuál, fó fila iha sansaun. I akontese kala, balun akontese la liu, depois fó fali sansaun ba Estadu. Agora, fó fila osan ba Estadu. Ida-ne'e ha'u-nia nu'udar diretór ezekutivu Fundu de Dezenvolvimentu do Kapitál Umanu, ha'u-nia obrigasaun, ha'u hato'o ba Komisaun Funsaun Públika, depois sira maka halo, fó sansaun ba ida-ne'e. Tanba sira maka implementadór ba ida-ne'e. Tanba husi sira-nia instituisaun, tanba instituisaun. Maibé agora la'o hela, balu. Mas oinsá kooperasaun ho sira para Sin, ami tuir Prezidente Komisaun Funsaun Públika katak kada fulan ami tenke hasoru malu. Dan durante ne'e ami la'o hela, ami sempre hasoru malu ho INAP, ho FDCH, ho Komisaun Funsaun Públika, ami sempre hasoru malu atu diskute saida mak ami tenke halo para halo kontrolu di'ak ho ita-nia Tanba maioria ne'e funsionáriu públiku maka ida-ne'e tanba hanesan ohin ita haklean tan sira-nia. Maibé, sin, ami FDCH mós, ami iha papél ida para ami rasik rekruta direta husi estudante sira. Maioria ne'e ba lisensiatura sira. Lisensiatura. Lisensiatura ne'ebé ami rekruta, por ezemplu, husi SMA, sira tamat, sira hakotu sira-nia ensinu sekundáriu, ami rekruta sira, ami mak haruka ba iha Brazil, Portugal, ka Indonézia, Malaysia, Tailándia, ne'e ami mak haruka ba, ne'e ami iha kontrolu, antes sira ba, ami fó kontratu, no nu'udar diretór ezekutivu, ha'u hasoru malu ho sira, ha'u ko'alia ho sira katak, ida-ne'e tenke la'o tuir. Karik imi iha problema ruma, tenke fó-hatene mai iha FDCH, para ami bele rezolve. Rezolve. Klaru, problema hotu tenke iha solusaun. La iha problema ida, la iha solusaun. Maske solusaun ne'e katak ita-boot la iha kapasidade atu fila, ne'e mós solusaun ida. Ne'e tenke simu. Ida-ne'e. Maibé obrigatoriamente, ha'u dehan ba sira katak ita-boot sira tenke esforsu, tinan haat ne'e, karik mestradu, tinan 3, tenke hotu, karik doutoramentu, tinan 5, tenke hotu. La hotu, fila mai. Ida-ne'e maka durante ne'e ha'u koko atu ko'alia, maibé buat ne'ebé ha'u ko'alia, ha'u sei implementa. Benefisiáriu ne'ebé barak tebes ne'ebé FDCH fasilita. So, liga ba ohin señór diretór mensiona kona-ba rekursu umanu, bainhira sira akaba hotu mai fali. Iha liga ba realidade problema. FDCH haruka tiha ba eskola S2, S3. Mas mai fali, iha sira-nia fatin instituisaun. Dala ruma la tau loloos iha fatin ne'e, FDCH ne'e hanoin nusá? Para FDCH gasta osan, haruka ba, loloos mai para atu dezenvolve estadu ida-ne'e. Mas fila ba sira instituisaun. Dala ruma la tau iha fatin ne'e. Tuir FDCH ne'e hanoin nusá? Ne'e loos. Ne'e realidade, ne'e barak. Klaru, klaru. Tanba ne'e mak nu'udar diretór ezekutivu ne'ebé jere povu nia osan, sempre sujere ba instituisaun sira, ha'u bainhira hasoru malu instituisaun sira, tantu reitór, dekanu, vise-reitór sira, por ezemplu, universidade ka DG, diretór rekursus umanus sira, pontu fokál sira, ha'u sempre dehan ba sira, favór ida tau matan ba benefisiáriu FDCH nian. Maibé realidade, iha segunda ne'e, ha'u simu ita-nia bolseirus na'in-rua ne'ebé hakotu ona sira-nia área iha IT ninian, iha ITS, ITS Indonézia. Sira-ne'e ida iha área meteorologi, ne'ebé geofízika. Ida fali ne'e área indústria. Ne'ebé ha'u koko ona haruka sira ba iha Ministériu Transportes. Ha'u, maibé sira mós dehan hatama ona CV iha ne'ebá. No mós balu ba ona iha Ministru Petróleu e Rekursus Minerais, sira hatama ona, só ke tanba ne'e mós ligadu ho prevensaun, prevee orsamentu. Orsamentu ne'ebé sira prevee. Tanba sira foin mai, sira tarde, entaun perekrutan la'o tiha ona, entaun ita tenke haree. Tanba ne'e mak oportunidade ida-ne'e, ha'u mós husu ba ema hotu-hotu, dirijente hotu-hotu, tenke Estadu gasta ona osan ba ita-nia bolseiru sira-ne'e, Estadu tenke uza. Tenke uza. Labele Estadu gasta tiha osan, nia iha tiha ona kualidade. Ba ha'u, kuandu sira hakotu sira-nia estudu iha rai-liur, ha'u la mensiona sira-nia kualidade ne'e, ha'u la, bahasa Indonesia karik, la ragukan, ha'u la saida tanba ne'e klaru sira iha kualidade. Ida-ne'e, tanba ne'e maka ida-ne'e defende ona ba instituisaun governu sira. Tenke tau matan ba ita-nia ema sira, tanba Estadu gasta osan ne'e mai para ita uza. La'ós ita gasta tiha osan, sira mai, hasees tiha fali? Hasees tiha fali, ita uza fali ida ema seluk ne'ebé tuir loos ladún kualidade hanesan nian. Ha'u la minimiza ema ida. Maibé ita, ne'e realidade ita hotu tenke haree, ida-ne'e mak ohin bolu dehan kapasidade umanu ne'e. Ita tenke haree para atu hadi'a rai ida-ne'e. Se ita hotu hakarak rai ida-ne'e, ita tenke tau buat ne'ebé loloos. Labele, klaru, ema hotu iha direitu atu serví rai ida-ne'e. Maibé ita mós tenke haree direitu ne'e ita tau iha ne'ebé, no ninia devér ne'e saida. Devér ne'e saida? Ida-ne'e, maibé realidade mós hatudu katak dala balun ita Timor ne'e, dala balun ita uza ita-nia matenek ne'e bele sai fali obstákulu ba ema seluk. Signifika? Signifika nia kuandu semakin matenek, ema dehan ilmu pade, matenek liu nia semakin haraik an. I Timor lae, matenek liu ona, ó ne'e kaer la metin ona, ne'e ema hotu nia sente ne'e la vale hotu kedas, ne'e mós la di'ak. Sin, ne'e labele. Tanba ne'e, maibé ne'e ha'u ko'alia espesiál liu ba benefisiáriu FDCH. Ita ko'alia kona-ba akompañamentu husi FDCH, hanesan ohin ita ko'alia daudaun ne'e, kona-ba benefisiáriu hotu ona. Liuliu ohin diretór ko'alia kona-ba fó prioridade ba saúde. Haruka profisionál saúde ba estuda espesialista. Depois mai fali para atu serví ita-nia povu sira ne'ebé hetan moras. Mas ne'e dala ida tan, ne'e realidade tan. Haruka ba espesialista tiha. Depois mai iha ne'e, tanba realidade iha doutór espesialista barak la servisu iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Sobretudu halo prátika iha klínika privadu. Dala ida tan oinsá FDCH nia akompañamentu ba ida-ne'e, tanba nia objetivu atu rekursu umanu para atu serví povu. Tanba ne'e maka horisehik ami ko'alia ho Exelénsia Ministra, Exelénsia Ministra rasik nia ko'alia. Kuandu sira bá foti ona espesialista, ne'e espesiál ne'e, nia matenek atu nia bá terus. Ne'e soe mai ida-ida, la'ós hotu-hotu. Sin, ne'e la'ós hotu, tantu tenke tau matan mós ninia vensimentu ne'e. Ne'e ninia vensimentu ne'e, por ezemplu, nia sente dehan ha'u ne'e matenek, ita fó saláriu ne'ebé di'ak, nia merasa at home, nia, bem-estar ne'e. Nia iha ne'e ona. Mas kuandu ita la fó di'ak, nia sente dehan ema seluk di'ak liu nia, tanba nia ema ne'ebé espesialista, ema ne'ebé matenek. Maske FDCH mak selu, maske FDCH mak selu, maibé tanba nia oferese nia an, hanesan ohin ha'u dehan, nia esforsu maka'as mak nia hetan ida-ne'e. Entaun governu ka estadu tenke valoriza nia, ita fó saláriu ne'ebé di'ak, para nia bele metin ne'e ona. Tanba sá, dala ruma ninia kolega sira, nia espesialista ida. Ba ha'u ne'e, governu tenke tau matan tan ida-ne'e. Ema ne'e, tuir loos nia matenek. Mas ninia kolega ida ne'ebé uluk ladún matenek, sira eskola hamutuk, mas ladún matenek. Nia bá servisu asesór ka iha fatin seluk, nia manán 3.000, 4.000. Nia manán 700, 800. Jelas nia sente lakon ida, entaun nia loke ona klínika, ha'u iha buat ruma ha'u tenke loke tan iha fatin seluk para ha'u mós bele hanesan ho nia. Ne'e kompetisaun. Saláriu la tuir ninia profisionalidade. La tuir ninia profisionalidade. Entaun, nia tenke loke. Tanba ne'e maka horisehik, maibé Exelénsia Ministra mós nia dehan, wainhira sira fila, ita sei hadi'a ninia saláriu, ninia moris ne'e, ninia bem-estar, ita mós tenke tau matan, hodi nune'e nia labele bá buka tan iha fatin seluk. Maibé, ne'e defende ema ida-idak. Sentidu de Estadu. Sentidu de Estadu. Ita labele hanoin de'it ita-nia an. Maibé ita keta haluha katak ema rihun ba rihun terus ba rai ida-ne'e, agora sei terus hela. Tanba ne'e, ida-ne'e defende fali ba sentidu de Estadu no espíritu nasionalizmu. Ema balu mós matenek hela, mas agora nia servisu hanesan nivel 2, nivel 3, ne'ebé durante ne'e terus, mas nia sei saida. Iha ema balu ne'ebé matenek hela, maibé nia badiu hela de'it ne'e, nia seidauk hetan servisu. Tanba ne'e ema hotu tenke hanoin ida-ne'e. Sentidu de Estadu tenke iha. Labele buat hotu-hotu ita la'o tuir ita-nia gostu de'it. Ne'e labele. Labele. Husi programa hirak ne'ebé ohin ita ko'alia, señór diretór bele esplika uitoan. Meta saida maka FDCH hakarak atu atinje iha 2024 ida-ne'e? Metas ne'ebé ami hakarak atinje, primeiru, ne'ebé ami atu halo daudaun, ami sei haruka ami-nia estudante sira ba área sira ne'ebé ohin temi ona, katak iha 24, pelumenus 35 pessoas ne'ebé tes liu ona, iha direitu na'in-neen, ne'ebé balu sei ba iha Brazil, balu ba iha Portugal. Edukasaun kala iha na'in-lima ka neen, ne'e iha área edukasaun, ne'e la tama iha dosente universidade privadu sira. Ne'e sira-ne'e sei ba iha Brazil no Portugal, ne'e ami ho liu tiha ona. Depois, iha dosente 24, ne'ebé husi universidade privadu, maske barak liu ne'e mai husi be ISJB, Instituto São João de Brito, sira maka na'in-ualu, UNDIL kala na'in hira, sira seluk, balu seidauk hetan, tanba ne'e mak tinan ida-ne'e ami 2025, ami sei prevee osan fali para bele pelumenus universidade sira mós, privadu sira, selain UNTL, sira mós bele haree ida-ne'e, ida-ne'e ami sei la'o. Hirak ne'e tuir teste ruma maka? Sin, teste, tanba sira ba eskola iha Portugal ho Brazil, entaun matéria ne'ebé ami fó teste, ne'e ami uza língua portugeza. Tanba ba ha'u siénsia ne'e sira iha ona. Depois sira ne'e rekrutadu husi instituisaun privadu, ne'e la presiza teste tan sira-nia be área espesiál, mas teste de'it be língua portugeza. Ba ida direitu, entaun ami presiza teste be sira-nia área balu ne'ebé ami fó teste, maske ho língua portugeza de'it, maibé ida-ne'e. Depois, agora daudaun, ami sei rekruta tan kuaze 80 e tal ka para atu ba iha área espesiál, ne'ebé ba iha Malaysia, ne'e ba petróleu kala na'in 31, ba IT kala na'in neen, depois ba mestradu iha área turizmu, ne'e ba Tailándia, ne'e na'in 10. Ida-ne'e ami atu halo, tanba ne'e programa ensinu, Exelénsia Ministru Ensinu Superiór nian, para mai fali ne'e atu loke akadémika, instituisaun turizmu iha Lospalos. Tanba iha ne'ebá iha nia bele kobre be Pulau Jaco, Ilha de Jaco, depois saida, entaun atu loke iha ne'ebá, nia programa, entaun tanba ne'e mak ami responde ne'e, entaun ami Sira prepara rekursu. Sin, prepara rekursu atu ba ne'ebá. Agora, rekursu hirak ne'e husi universidade ou universitáriu ou? Lae, ida-ne'e públiku, ne'e sé de'it bele kompete. Ne'e la'ós mai husi universidade mak ohin ha'u dehan tiha ona ne'e. Kuandu UNTL ne'e espesiál ida tanba ne'e universidade estatál, entaun defende ba prevee orsamentu ne'ebé ami iha, koordena ho INAP, sira ami rekruta atu fó ba. Maibé kritériu mós iha. Oke. Kritériu saida, kritériu, por ezemplu, maske saida, mas ita mós presiza haree ninia idade ne'e, idade produtivu. Se lae nia 60 tahun nia ba eskola doutór ne'e hotu, nia mai 70 tahun, depois ne'e atu halo saida ba rai ida-ne'e. Importante. Entaun, di'ak liu, hanesan ohin ha'u dehan. Idade produtivu. Sin, di'ak liu, ha'u lalika ema bolu ha'u doutór mós la buat ida, maibé ha'u sakrifika ha'u-nia an, husik ba ha'u servisu ba Estadu, fó oportunidade ba jerasaun foun sira. Jerasaun foun, hodi nune'e sira ba eskola ne'e, pelumenus sira fila mai, sira foti sira-nia doutoramentu ne'e, iha 40, 45 sira-ne'e, sira iha tinan lubuk ida atu kontribui ba rai ida-ne'e. Duké ha'u 55 tahun ona, ha'u ba foti doutoramentu, mai fali se tinan 5, 60 anos. Mai fali kabun mós moras hela de'it, estómagu mós araska hela de'it. Produtividade doutoramentu ida-ne'e ladún la'o di'ak tanba be. Saida. Ko'alia kona-ba rekursu umanu, ohin señór diretór haruka ba Malázia para atu estuda kona-ba turizmu. Ne'e benefisiáriu? Hira, sei planeia hela ka rekruta? Agora daudaun, kala semana oin ami sei fó sai avizu para atu rekruta. Ne'e sé de'it bele kompete, tanba ne'e públiku. Ne'e la'ós ba funsionáriu públiku de'it, maibé ne'e sé de'it bele kompete. Durasaun de estudu ba sira, pelumenus tinan hira? Tanba ne'e mestradu ya tinan 3. Tinan 3. Tinan 3. Maibé tuir loloos tinan 2. Tuir loloos. Maibé haree ba kondisaun Timor, entaun másimu ami baibain fó ba mestradu ne'e tinan 3. Tinan 3. Maibé ami sei haree ba oin tenke hadi'a, se bele tinan 2. Para preenxe ema ne'e estuda maka'as, se lae nia iha Tailándia, mas hakfodak ho nia iha Portugal, pasiar tiha ba rai-liur. Pasiar tiha fali rai-liur, uza Estadu nia osan ba pasiar tun sa'e, depois ikus mai, nusá, oi, problema barak. Problema nia mak kria, la'ós Estadu mak kria. Loos. Ida-ne'e. Tanba ne'e maka atu ba ha'u, kuandu ita hotu hakarak hadi'a, tenke komitmentu importante. Dehan tinan 2 ya tinan 2, tinan 3 ya tinan 3. Kompromisu ida. Sin, kompromisu ida. Tanba ó servidór Estadu, ó hakarak servisu ba Estadu. Serví povu, serví Estadu. Sin, serví povu. Labele mai dehan, ai pá, ha'u doutoramentu ne'e, ha'u mestradu ne'e, to'o tinan 4 mak hotu mak ne'e. Pá, ne'e ita mak bangga, mas ema seluk haree oinsá mak ne'e. Loos. Hirak ne'e hotu, ohin señór doutór ko'alia katak iha fó bolsa estudu ba benefisiáriu husi funsionáriu públiku, universitáriu, no ba públiku hotu. So, señór diretór bele esplika uitoan, tinan anteriór, FDCA mós fó bolsa estudu hakbiit. Sin. Mas iha polítika governu konstitusionál dasia hapara. FDCA nia polítika ba ida-ne'e sei hatudu nafatin ka atu hapara? Tanba ne'e problema iha governu mós troka malu, FDCA mós iha, Troka, loos. Iha troka, entaun estrutura mós troka malu, entaun buat sira-ne'e mós fó kontribui ba, Fó impaktu hotu. Fó impaktu ba ida-ne'e. FDCA aprezenta ona dala ida ba Konsellu Administrasaun kona-ba bolsu hakbiit ne'e. Atu reativa fali ou? La'ós atu reativa, kala iha tempu besik ami sei, iha dia 16 de abril ami aprezenta ona, maibé tanba FDCH la'ós atu deside buat hotu-hotu. Tanba iha tempu ne'ebá wainhira ami aprezenta sei iha 400 e tal ne'ebé seidauk hatama valór mai. Seidauk hatama. Tanba ne'e mak atu dehan saida. Ida-ne'e universidade sira mós kontribui, estudante rasik mós kontribui. Entaun, FDCH ka membru Konsellu Administrasaun labele foti desizaun ne'ebé klaru. Entaun, sira fó fali ami fulan ida para atu hadi'a, dan agora daudaun, husi 2021 to'o mai 2023, iha 3.321 bolsu hakbiit ne'ebé governu anteriór rekruta. Agora daudaun to'o semana kotuk, ami foin be hapara fali para sira hatama saida mai. Tanba ami kleur tiha ona masi laiha kooperasaun di'ak entre estudante ou FDCH ou universidade sira. Entaun, deskulpa ba universidade sira, ha'u la, saida, mas ne'e realidade, para ita hotu hadi'a, ita hotu hamutuk hadi'a. Ha'u-nia responsabilidade mós para atu hadi'a. Entaun, agora daudaun ami iha ona 3.000 e tal, ne'ebé rekruta, ninia dadus sira-ne'e iha ona ami-nia liman, ami sei haree, dan iha oportunidade ida-ne'e, ha'u atu hato'o ba ha'u-nia alin sira, ha'u-nia estudante sira katak, hakarak ka lakohi Estadu tenke foti desizaun ida ne'ebé justu. Ida-ne'e ba benefisiáriu tinan anteriór nian? Sin, benefisiáriu tinan anteriór nian. Tinan ida-ne'e ami la rekruta be, seidauk rekruta Tanba polítika bolsu. Governu laiha. Sin, laiha tanba saida. Tanba ne'e maka ha'u atu dehan, iha tempu besik ami sei aprezenta fali ba Konsellu Administrasaun, depois mak sira mak deside. Ami sei aprezenta valór ne'ebé 2,5 ou 2,0 to'o 2,0 to'o 2,5 iha klasifikasaun, iha 2,75 to'o 4,0 ne'e iha klasifikasaun ida. Ba siénsia sosiais iha 3,0 to'o 4,0 ne'e iha klasifikasaun ida. Husi 0 to'o 1,99 ne'e mós iha klasifikasaun ida. Ami iha dadus kompletu, depois ami hato'o ba Konsellu Administrasaun, sira maka deside. Ida ne'ebé mak sira hili para atu kontinua. Atu kontinua. Ida-ne'e. Maibé ami mós tenke haree didi'ak. Tanba iha estudante balu ne'ebé tuir loloos ne'e nia livre teori tiha ona. Maibé durante ne'e Estadu fó hela Fó hela bolsu ne'e, bolsu, bolsa, bolsa hakbiit, hanesan nia simu, hanesan sira seluk ne'ebé foin tama teoria ne'e. Ida-ne'e mós dala ruma ladún justu ida. Tanba ne'e maka iha razaun, ha'u lakohi dehan ida ne'ebé maka sala, ida ne'ebé loos, mas ha'u-nia papél atu hadi'a. Hadi'a no responsabilidade ida-ne'e. Tanba ne'e maka ha'u lakohi dehan ida ne'ebé maka sala, ida ne'ebé maka loos, maibé ha'u-nia responsabilidade maka hadi'a. Tanba ne'e ami sei hadi'a fali, hodi nune'e ami aprezenta ba Konsellu Administrasaun iha tempu besik. Depois sira deside, ida ne'ebé mak kontinua, karik sira deside kontinua, ami sei prevee osan para kontinua ba oin. Maibé, husu ba instituisaun sira tenke kontrolu didi'ak ita-nia estudante sira-ne'e. Tanba dala ruma ami bá iha, maibé ida-ne'e, tanba ne'e mak ha'u dehan, ha'u-nia knaar hadi'a, liuhusi oportunidade ida-ne'e, ha'u sujere ba universidade hotu-hotu, instituisaun hotu-hotu, koopera hamutuk tenke kontrolu ita-nia bolseiru sira-ne'e. Ita-nia bolseiru sira-ne'e karik iha departamentu saida, tanba dala ruma ami bá iha be departamentu atu husu bolseiru ne'e, nia naran, departamentu dala ruma la hatene. Maibé ne'e mós la'ós ida, bolseiru ne'e mós lakohi klarifika nia an, lakohi halo relatóriu ba departamentu, tanba nia hakarak simu osan de'it, simu nonook para nia tuir nia hakarak. Iha kala polítika PD, FDCH. PD, FDCH nia polítika para atu rekomenda para iha fali bolsa kbiit ba estudante ne'ebé hetan valór di'ak. Ami, iha ka lae, rekomendasaun ruma? Ami iha, ami hato'o ona ba saida para sira ne'ebé valór di'ak, karik Konsellu Administrasaun aprova, mas ha'u fiar katak sira, tanba tinan ida-ne'e orsamentu la prevee. Loos. Entaun ami buka koko atu buka osan ruma para atu fó de'it subsídiu, maske 100 ka 200 ami atu fó ba sira ne'ebé klasifikadu ne'e, ida ne'ebé valór di'ak. Di'ak ne'e, ida ne'ebé la estuda saida ne'e, ne'e labele fó sala ba Estadu ne'e, ita mak sala rasik. Tanba Estadu selu ita, fulan-fulan ita simu 120 dólar. Oportunidade. Oportunidade ita lakohi aproveita, ita uza fali ba saida. Tanba ne'e mak iha oportunidade ne'e ha'u atu dehan, vizaun FDCH maka ne'e. Sai nu'udar entidade ida ne'ebé forte atu dezenvolve rekursu umanu hodi haforsa no kontribui ba prosesu dezenvolvimentu iha Timor laran tomak. Ne'e katak saida? Forte. Ne'e tenke matenek. Ema ne'ebé esforsu maka'as. Rekursu umanu ne'ebé forte, ne'ebé matenek, forte, ne'ebé matenek, dixiplina. Dixiplina. Kuandu dehan forte ne'e katak forte fizikamente no mentalmente, Mentalmente. Espíritu, fíziku, forte hotu. Espíritu katak ne'e tenke matenek, kakutak tenke maka'as. La'ós fíziku maka forte, mas kakutak ita husu de'it, ita husu be, balu mai husu. Ha'u-nia valór seidauk hetan, valór matéria saida, ha'u la hatene. Ne'e forte maka ne'e, ya? Interesante tebes. Tanba tempu, señór diretór bele husik hela mensajen públiku kona-ba servisu FDCH nian. No nia importánsia ba dezenvolvimentu rekursu umanu iha Timor-Leste. Bele fó mensajen, husik hela mensajen. Entaun, ha'u-nia hanoin hanesan ne'e, ha'u fó mensajen ba ema hotu. Tantu joven, tantu inan-aman, tantu governante sira, ba ema hotu kedas. Katak FDCH eziste atu ajuda ema ne'ebé matenek. Maibé matenek jelas timoroan barak loos. Matenek hotu. Maibé ami sei hili ema sira-ne'e entre ema matenek sira-ne'e. Matenek hili. FDCH mak hili. La'ós sira mak mai husu loroloron lori mai dehan, "Oi, ha'u hakarak ida-ne'e." FDCH la'ós Ministériu Solidariedade. FDCH instituisaun ida ne'ebé atu prodús ema matenek. Para atu nia kontribui, nia tenke sai kreativu tebes, no inisiativa tebes atu kria fali oportunidade, kampu de traballu ba ema seluk. Labele nia bá foti tiha be doutór, mestradu, sarjana, mas mai baibain de'it, ne'e FDCH la merese ba ida-ne'e. Ne'e só Ministériu Solidariedade. Tanba ne'e, apelu ba ema hotu, kuandu estuda matenek, mai husu buat ruma ba FDCH. Mas kuandu presiza osan, Ministériu Solidariedade. Iya. Tanba ema presiza osan, ne'e iha Ministériu Solidariedade. FDCH atu ajuda ema ne'ebé matenek. Matenek. Ne'ebé nia estuda matenek ona, bele hatama nia proposta. Maibé orsida ami sei planu ida tanba bazeia ba orsamentu ne'ebé oje, ne'ebé tinan-tinan ami halo. Ne'ebé. Entaun ami sei tau vaga sira ne'ebá. Ne'ebé orsida ami mak sei bá rekruta. Estudante ninia servisu knaar, estuda de'it. Depois orsida ninia diretór, ninia reitór sira, ninia dekanu sira mak orsida halo proposta mai ami. Labele sira maka loroloron mai husu, ne'e labele. Ne'e ba ida-ne'e ha'u sei la responde. Tanba atu vizaun FDCH ne'ebé ohin ha'u dehan ida-ne'e. Tanba ne'e ha'u husu ba entidade hotu-hotu, ita labele estraga ita-nia osan ne'e ba ita ida ne'ebé agora moris ne'e, liuliu ba dosente sira, ba funsionáriu sira hotu, favór ida kuandu idade ba doutoramentu 45 ba leten, ba doutoramentu másimu 45. Ba mestradu másimu 30. Ne'e para ita nia ba hotu ne'e, pelumenus mai ne'e sei kontribui. Kuandu mai para lori de'it gelar ne'e, di'ak liu favór ida, sentidu de Estadu, espíritu nasionalizmu, ita fó oportunidade ba ita-nia joven sira para sira mai ne'e halo buat barak iha tempu naruk nia laran duké ita okupa tiha, mas depois tinan 5 ita mós habis ona. La halo buat ida. Ita la halo buat ida, entaun ita espíritu nasionalizmu no sentidu de Estadu ne'e importante tebes. Ida-ne'e mak ha'u hato'o, ha'u husu deskulpa. Karik be ida-ne'e ba nasaun ida-ne'e, rai ida-ne'e, joven ida-ne'e, futuru nasaun ida-ne'e nian, ha'u ko'alia. Mas ha'u Júlio Aparício, ne'e la'ós buat ida, maibé tanba atu defende FDCH, rai ida-ne'e, entaun ha'u tenke ko'alia ida-ne'e. Ne'ebé ha'u husu deskulpa karik iha buat ruma la loos, obrigadu ba Tatoli, bele konvida ha'u mai iha ne'e. hato'o buat ne'ebé ha'u hala'o. Ya, agradese. Obrigadu barak. Mensajen ne'ebé di'ak tebetebes, liuliu ita liga ba tópiku ohin loron nian. Ko'alia liu kona-ba investimentu governu da-sia ba dezenvolvimentu rekursu umanu iha Timor-Leste. La haluha ami hato'o obrigadu barak ba diretór nia prezensa iha ne'e, hodi ko'alia kona-ba asuntu ne'ebé mensiona ne'e. Di'ak, haree-na'in sira no rona-na'in sira iha Timor-Leste no mós iha diáspora. Programa entrevista eskluziva edisaun ohin, Ninin ba Ne'e no Rohan ba Ne'e. Ha'u Câncio Ximenes, hamutuk ho ekipa produsaun Ajénsia Tatoli IP, la haluha hato'o obrigadu wa'in i adeus.